Dulanei lukhwan Saudi Arabia khou Indiamei tuang pilgrim tuang bus accident swna gaanv 45 thei the. Heikumna gaanv akhatna ringsaek pat de. Mi tuang pary hei charyn tuang e. Mi tuang bus hei Umrah pilgrims twna kaw e. Heiku hei Indiamei nunc sin de, Hyderabadmei nunc sin di the. Kaniw hei Mecca khou ruina Medina thu tadat khang sw tuang e twna sa e. Mecca khou hei Umrah tuang rituals hei perform sw luaina Medina ta tadat kho twna paimei tuang chaeng khou e twna sa e. Mi tuang chaeng kak khou hei kilometer 450 seng e. Heikumna Mecca sapui bam hei Islam nunc khou hei thanliangmei tuang bam e twna lai. Mi bam khou the Prophet Muhammad ta puanloumei. Heikumna mi bam khou hei mpeyna kaniw ravchap khang hei important swmei akhat the. Kumna second khou most important swmei Islam khou hei Medina e twna sa e. Mi bam hei thanliangpui bam twna kaniw guay thayna e. Heikum tabui zaeng khou ruina Indiamei Muslimmei, Hyderabad khou rui guangmei, Telangana khou rui guangmei, kaniw hei Umrah tuang rituals Mecca khou sw luai the. Kumna Medina thu tadat kho twna patpui chang e. Kumna Medina hei guang tang ni lian khwang akhat dukaina gay khou hei mi tuang bus hei accident pat the. Bus hei thoukeipui ganv khou hei thauhdui phukmei tuang gari ta gangsauloupui zat di the. Heikumna mei puk patna thei ngam katuang e twna sa e. Driver nganv thei the. Khou hei Indiamei sin di the thei bammei hei. Tiki thu sangay lang nangna sa khou ni gaanv akhat thu ring pat re. Kamei hei tingkum hei chui padeih bu ni di e, Hyderabadmei e. Mi accident patmei hei Indian Standard Time khou hei khwang khat na makhai AM kaipui ganv khou e twna sa e. Kabam ruina Mufrihat daeng khou e. Medina tang khang kilometer 25 dugaina gat khou pat tuang e. Heikumna mi tuang bus khou passenger hei 46 hei tuang e twna sa e. Heikumna gaanv akhat hei thu 24 year old mei na, Hyderabadmei na thu ring pat the, 45 thu thei ngam pary the Indiamei nunc. Mi khou kazaumei hei gaanvmei galu chat bu kazau e sa e, ntumei ni galu chat bu. Heikumna ntumei alau gaanv pangu, gaanvmei alau gaanv pangu. Heikumna angak liangmei hei tabui cho twpui ganv khou Hyderabadmei kaikhunc akhatna khou hei gaanv lu chat bu thei e twna sa e. Mi tuang Umrah pilgrims India khou ruina guangmei hei Hyderabad khou ruina November date 9 pui nai hei Saudi Arabia tu tat khang pat tuang e twna sa e. Heikumna kaguayna Umrah tuang rituals luai taanpui tang hei November 23 pui nai hei India khou guang dat khang twmei tuang plan nai de. Kumna asei dawluan ni Umrah tuang festival azuh thu luai the twna padahanmei tuang luai the. Heikumna Medina thu ritual sw ta dat khou mi luai taanpui tang hei India khou November 23 pui nai hei kai han dat khang twna nai tuang e twna sa e kaniw tuang plan hei. Tiki thu ni zaeng charuk gay khou November 17 pui nai loukhwan thu accident pat the. Mi tuang accident cham chu pui ganv khou hei Indian Prime Minister Narendra Modi ruina nungai makmei tuang azuh hei phungcduak kan e. Heikumna External Affair Minister S Jaishankar ni kabiumei tuang family guay rui support swmei tarayna, coordinate swmei tarayna Saudi Arabia tuang authorities le alamna bam e. Akumna asei dawluan Hyderabad khou ruina Indiamei tuang Muslimmei gaanv likdai charuk bu hei Saudi Arabia rui tatna Umrah tuang rituals hei perform sw khang tatmei hei tabui si na nai tina cho twmei tei katina zauc kei zauc khou. Muslimmei tuang ravchap khou hei five pillars samei naina si. Five pillars samei thu tabui cho twpui ganv khou hei, five pillars samei thu tabui cho twpui ganv khou hei, Muslimmei lwmmei tuang panty khou hei, panty khou hei sw nimei thau akhat re twna sa na si. Five pillars ta bammei kiu hei the, kumna tabui bui cho mi tuang five ta bammei kiu. Number one khou hei sam ki thu Muslim hei sw pui ganv khou, or nang hei Muslimmei guan pui ganv khou, or nang hei Muslimmei tuang ravchap tat pui ganv khou hei mi tuang panguh hei sw e tw tei ravchap tatmei the twna dinc the. Ravchap tatmei the, kamei hei mpeyna qualify swmei mei the twna kanihmei guay rui ni thayna the. Mi tuang duty hei mpeyna important swmei tuang the. Mi ta tabui kaw bo five pillars sei. Five pillars ta tabui bui cho. Number one khou thu neihzang akhat khou hei rav kalum liang panguh nina re hei the. Mi la karumpui ganv khou hei Mecca khou naimei tuang mosque dailiangmei akhat nai kandih khou hei. Mi ti hei face sw nina re hei the. Mi tuang dailiangmei tuang mosque samei tu Christian khou thu church sa puni, Hindu tuang thu temple sa puni, Muslimmei tuang thu mosque twna sa e. Mosque hei dimei tuang lungc khou hei, sw kaning nuhmei tuang lungc khou Kaaba samei akhat nai si. Kaaba samei building akhat de, Abraham ruina kasiamhlou tiam e. Abraham le Ismael kanei ruina kasiamhlou tuang e twna lwmna bammei tuang. Mi nek thu kahina rav karumpui taina si. Neih pat nek thu kahimei nai e, kansaek tu ni rav karumpui ganv khou hei, kansak ruina neih kailoupui nek thu kahimei nai e, kansak ruina hei zat thu, hei zat thu twmei nai e. Heikumna Muslim tuang thu, mi tuang rav karumpui ganv khou hei, ningzaeng khat khou, kalum ning panguhpui ganv khou hei, Mecca khou naimei tuang, dailiangmei tuang mosque samei thu, ravkai, Muslimmei tuang ravkai hei biak thu kahina rav karum nina re twmei tuang nai. Example sa khou, Bible khou Jerusalem kaidai nek thu kahina rav karum o samei kumna. Hei ta pillars akhat the, pillars kaneimei tabui cho twpui ganv khou hei fasting sw ni tuang. Mi tuang fasting hei, loukhwan hei tingganv pat mak khou ruina, neih kailoumei phau hei fasting la ni tuang. Mi tuang bu hei nthanmei tuang bu e twna sa e, mi tuang bu zanc ruina Ramadan twna kaw e. Tiki thu, mi tuang bu Ramadan samei thu, bu chakumei tai tei kaniw khang thei rayna. Tiki thu mi hei tabui thiang khuat tuang cho, aniu hei mausa khou naimei tuang calendar January, February, March ta kumna khuat tina mak ge, kaniw khuatmei tuang thiak khat nai de. Five pillars khou number 3 tamei tabui cho twpui ganv khou hei charity, hei ta zakat twna ni kaw e kaniw khou hei. Mi hei tabui cho twpui ganv khou hei, kaniw hei lungcsimei nunc khang, ramei tei sindui sidan makna ryanra bammei nunc khang hei, kaniw tuang lanv bam nuh e, kaipat bam nuh e, sandui bam nuh e, kaniw hei lungcsimei nunc khang tii bam nuh. Kaniw hei lungcsimei nunc khang tii tuang. Mi tei hei tabui kaw bo twpui ganv khou hei charity. Kaniw lay khou thu zakat twna kaw e. Hei tei pillar panguh khou pillar kathumhmei. Pillar panguh khou pillar padeih ruina tabui cho twpui ganv khou hei pilgrimage tei khang. Samei ki ba kiu thu, kaniw lay khou thu Hajj le Umrah twna kaw e. Asei daw luan hei Hyderabadmei nunc ganv 46 tu gay hei Saudi Arabia ru tatna Mecca thu perform sw ta kamei tabui cho Umrah hei na si, sidaw luan accident tuang le mari naimei tuang rituals the mi hei. Mi hei five pillars khou hei number 4 tamei ni. Mi tuang pilgrimage khou hei kanei nai na si. Number 1 khou thu Hajj, number 2 khou thu Umrah twna kaw e na. Mi tuang Hajj samei hei, thowkumhmei sandui naimei nunc ruina, thowkumhmei tat ngammei nunc ruina, mi hei kandih kun padeih khou bammei tuang Muslim guayna hei Saudi Arabia khou naimei tuang thanmei tuang bam, Mecca samei bam khou hei guang nina re. Hei thu tabui bui sina sw mak nuh mak ge, kamei hei ravchaptatmei mei the, kamei hei mpeyna biuhmei mei the, tu e tu tei Hajj samei thu tabui nungc na sina perform sw mak nuh mak ge, mi hei obligatory de. Kumna akra sa ding cho pilgrimage khou hei samei thu Mecca ta guang nimei hei rituals kanei nai sa ding cho ni. Number 2 khou thu tabui cho twpui ganv khou Umrah na, Umrah hei asei daw tat nimei hei tat kamei ta. Kumna accident le mari naimei Umrah tuang rituals khou hei na si. Mi hei five pillars khou number 4 khou naimei he. Heikum tiki thu mi Umrah thu obligatory na mak ge, sw mak nuh mak ge tuang mei, mei thu voluntary de. Sw ni sw, swzi ta nu. Mecca khou guang ning guangna heikumhmei rituals perform sw ni sw, swzi ta nu nang ning di de. Swmei kathu gay the, tiki thu sw mak nuhmei tuang thu mak e. Tiki thu Hajj samei tuang pilgrim thu tabui nungc na sina sw mak nuh mak ge. Kandih kun padeih ruina mi bam khou guang nina re, tabui twn Mecca khou. Thanliangmei tuang city the, thanliangmei tuang city the Muslimmei khang swna. Second khou thu tabui cho Medina. Asei daw luan accident pey kamei hei Umrah tuang ritual hei dailiangmei tuang mosque, Muslimmei tuang ravkai khou tei perform sw luaina Medina thu tadat khou. Medina hei thanliangmei tuang city second tamei Muslimmei khang. Medina thu tei tadat khou twna bam tuang e na si. Heikumna khwang akhat guayna gat de he guang tang khang bampui ganv loukhwan kun zingna zingpui ganv khou hei accident pat kamei tuang e. Mi hei tabui cho Muslimmei tuang five pillars khou kazauhmei pillars. Number 5 khou pillars hei tabui cho twpui ganv khou hei Shahada twna sa e, Declaration of Faith twna sa e. Mi khou hei tabui thak sw tuang cho twpui ganv khou hei kaniw ruina sa puni, ai hei lwm the twmei tei ni kaniw hei sa ni tuang. Tabui thak sa cho twpui ganv khou hei kandih khou hei ravbaih mak ge, Allah na de twna sa puni. Number 2 khou ruina tabui cho twpui ganv khou hei Muhammad hei Allah tuang messenger e twna sa ni, sa puni. Mi sa nimei kiu witness ganv nei hei bam ni tuang. Muslimmei tuang witness adult ganv nei hei bam puni, kadaeng khou tei sa khang e. Mi hei sa e tu tei kamei hei chap chammei Muslimmei di the. Lamei tei kamei hei ravchaptatmei the twna dinc puni the twna sa e. Heikumna Christian khou thu tabui thak sw cho twpui ganv khou hei, nang hei lwmmei the chap chana, lung khat the tu tei duilup ding zu ni. Duilup ngana, mansei ringc khou hei declare sw puni, pastor hu khou declare sw puni, heikum ding cho, hei tuang thiak di da. Tiki thu, five pillars kumna Bible or Christian khou thu hei tu thu nai hak mak ge. Nai hak mak ge Protestant tuang Christian nunc thu, Catholic bai e, Sabbath bai e, Seventh Day bai e, Pentecost bai e, Baptist bai e, kaniw niw tuang rituals hei azuh nai bam nuh de. Denomination bai bai na nai pui zaeng khou ruina. Heikumna Baptist khou thu heikum e twmei thu nai hak mak ge. Rituals hei phauh e nai hak mak ge. Bai baihmei tuang Protestant bam nuh e, Pentecost bam nuh e, hei khou ni, hei phauh rituals nai e twmei tei how hak mak ge. Tiki thu Catholic khou thu kasak thu how kum e. Kumna denomination hei charin diam nai de. Heikumna denomination akhat ruina mei hei, mei hei, mei hei bam nuh de. Bai bai nuh de. Takumh ta chumhmei cho, latmei cho ni aniu hei judge sw ngam mak ge. Tiki thu aniu thay nimei ruina duilupmei thu compulsory hei kaguayna khou nai e. Rituals twna ta bam ta ni. Mi tuang rituals hei. Mi guayna ta thangc ku the zaucloumei khang tei.